Madto karon sa Pamutbuanan, Surigao del Sur kay namin haon dito. Tapos tapos sa kanya sa posibilidad. Amin sa saktan sa loob. Paabot kami sa San Fran. Patulong kami sa Barugo. Surigao del Sur. Abot kami sa Barugo, Surigao del Sur. Patulong kami karon sa Pamutbuanan. At tulong ito kay na-change mo mouthpiece. Iluag lang natin mouthpiece. Pauli lagi ni sa balay nga safety mga gala. Pero grabe gyud naulanan gyud ni pero maayo na lang kay nakaabot ni nga safety. Luwas ba? Salamat kay sa Ginoo. Pauli lagi ni sa among gamay nga balay.